こんにちは。ムキモです。今日は、中央大学法学部の和訳問題を一緒に解いてみたいと思います。制限時間は口頭で回答する場合85秒です。筆記で回答する場合は、一時停止して5分で解いてみてください。In the class discussion after I had finished my presentation, the apparently simple question that most puzzled my students was one whose actual complexity hadn't sunk into me before.回答例です。In the class discussion after I had finished my presentation, the apparently simple question that most puzzled my students was one whose actual complexity hadn't sunk into me before. 私が講義を終えた後のそのクラスの討論で、一見単純に見えつつも、学生たちを最も当惑させた問題は、その時点で私がその実際の複雑さをよく理解していなかったものだった。解説です。In the class discussion. は副宿で主節を修飾しています。After I had finished my presentation. は、形容詞節で、直前の名詞。Discussion. を後置修飾しています。関係詞だけでなく。After. や。Before. などの従属接続詞が導く節も形容詞節になり得ます。Had finished. は、過去完了形で、述語動詞の was よりも前に行われた行為であるということを示しています。次に主節の構造について見てみます。 The apparently simple question that most puzzled my students が主部です。主格の関係代名詞 that が導く形容詞節の that most puzzled my students が先行詞かつ主語の questionを後置修飾しています。was が述語動詞で、代名詞の one が保護となっています。所有格の関係代名詞 whose が導く形容詞節の whose actual complexity hadn't sunk into me before が先行詞の one を後置修飾しています。sink into x はX によく理解される、X の心に染みる、などの意味を表す駆動詞です。過去完了形の hadn't sunk は、当惑させた、時点よりも前には、理解していなかった、という意味を表し、述語動詞の表す過去時制に対して大過去方向への時間のずれを表しています。before は、その時点よりも前には、という意味ですが、その時点で、というふうに訳しています。それでは、その他の語彙について確認しておきましょう。形容詞の class は、学校のクラスの、学級の、名詞の discussion は、討論、従属接続詞の after SV は、SV の後の、という意味です。名詞の presentation は、聴衆に向けて行う発表や概要説明を表します。この文が My students という表現を伴うので、
ここでは教員が学生に向かって行うものと解釈し、講義、と意訳しています。副詞の、apparently は、一見したところ、見たところ、形容詞の、simple は、単純な、簡単な、question は、問題、副詞、much の最上級の、the most は、最も、puzzle は、当惑させる、という意味です。形容詞の、actual は、実際の、名詞の、complexity は、複雑さ、複雑性、副詞の、before は、基準となる時点よりも前に、という意味です。最後に音読しておきましょう。In the class discussion after I had finished my presentation,The apparently simple question that most puzzled my students was one whose actual complexity hadn't sunk into me before. 私が講義を終えた後のそのクラスの討論で、一見単純に見えつつも、学生たちを最も当惑させた問題は、その時点で私がその実際の複雑さをよく理解していなかったものだった。In the class discussion after I had finished my presentation, the apparently simple question that most puzzled my students was one whose actual complexity hadn't sunk into me before.私が講義を終えた後のそのクラスの討論で、一見単純に見えつつも、学生たちを最も当惑させた問題は、その時点で私がその実際の複雑さをよく理解していなかったものだった。英語講師をしていて質問を受けることが多い項目についての動画や、過去問演習や解説の動画を、どんどん投稿していきますので、ぜひぜひ。チャンネル登録をお願いします。